Minister, riba e tema tambe di comercio, CUA, Comerciantenan Uní Aruba, tabata preocupa pari siman pasa riba locual ta e douanewaarde. Nan bisa si nan por trece un grill di barbecue pa 600 florin, aduana ta wak e 1000 florin, anto nan ta cobra bo e BBO riba e 1000, anto ora cu e comerciante kier bendele e tin cu pone e BBO cu el a paga na frontera pa locual tabata e 1000 florin y no riba locual eigenlijk el a paga efectivamente na ora el a cumpra. Ta haci cu eri kisas no ta mucho beneficioso ni pa e comerciante ni pa e consumidor, pasobra na final e ora ey aduana ta practicamente haya un potestad di dicidi ki prijs e ora ey pa e comerciante cu paga BBO riba dje. Nan ta sinti cu esaki ta hurting business, nan a primi na e bel varios biaha caba pero no aparentemente no ta hayando oido y como minister di economia tambe ta supose wak locual ta e comercio como minister ta wak e desaroyo aki pero tambe di banda di e consumidor. Mi Pa mi ta honesto, mi no a haya ningun comunicacion di di Cuba riba e topico aki. Dus mi no sa si ora ey ami no a haya ningun comunicacion di nan over di esaki. Y mi por comprende si den e explicacion cu bo ta duna cu e ta algo cu cu ta cu ta traha negativo. Dus si bo ta paga bo pone manera bo ta bisa riba 1000 ora bo importa y despues bo ta bende na 600, mi ta supone cu e ley mester contene ora e e mecanismo di restitutie. Dus cu bo ta cu bo ta haya bo pone si bo paga riba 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 1000, bo paga zeg wat 100, anto ora bo ta bende pa 600 y y ora cu bo por haci un verrekening cu bo tene tegoed, otro luna bo por verrekenen cu bo bo importacion. Pero esey ta algo cu mi mi honestamente mi no ta na altura di dje. Ta awor cu bo ta bisa mi mi ta mi no a haya ningun comunicacion di parti di Cuba over esaki.